Иртнӗ канмалли кунсенче ҫутҫанталӑк пӑтӑрмахӗсем Чӑваш Ене те шар кӳнӗ. Хӗрлӗ Чутайпа Элӗк, Ҫӗмӗрле, Канаш, Вӑрнар тата Вӑрмар районӗсенче электропралуксем татӑлнӑран ҫынсем ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Кун пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. 23 ял тӑрӑхӗнчи 2000 ытла ҫурт, социаллӑ объектсем электроэнергисӗр юлнӑ. Пуринчен ытла Вӑрнар районӗ шар курнӑ. Хӗрлӗ Чутайра 18 хваттерлӗ ҫуртӑн ҫивиттине ҫил-тӑвӑл хӑпӑтнӑ, ҫийӗнчех юсанӑ. Ҫынсен айӑпӗпе те кӑлтӑксем пулнӑ. Хӗрлӗ Чутайра манипулятор газ пӑрӑхӗсене лекнӗ. Ӑна пула социаллӑ объектсем тата ҫынсем кӑвак ҫулӑмсӑр тӑрса юлнӑ. Ку инкеке те вӑхӑтра сирме май килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кӑҫал ҫине-ҫинех вӑйлӑ ҫил тухнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та инкексене сирме хатӗр пулмалла, вӗсене асӑрхаттарма тӑрӑшмалла. Калӑпӑр, ватӑ йывӑҫсене пӑхса ҫаврӑнмалла, ҫын ҫине ӳкме пултаракан турачӗсене касмалла. Ларура ытти ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Тӑватӑ енлӗ килӗшӗве иртнӗ эрнере Мускавра алӑ пуснӑ. Тӗп хулари кадет шкулӗ тӑватҫӗре яхӑн ачана йышӑнма пултарӗ. Ӑна 2018 ҫулта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хута яма палӑртса хунӑ. Вӑл Шупашкарти Эгер бульварӗнче вырнаҫӗ.